Welcome to the leading site news. Ningkan hini kepangji keso Marilyn Tissopi pen kerap kachehang pon. Nilip constituency keparlo Koilamati Kani Engti arong amekar Peter Terang ahem asor Marilyn Tissopi kedamtang ningkan hini penlo kepangji akeso tiklak doklak akeso kacholonglok ajok hemtun pen kachelang kachelana kadure thetan kedokok ajok KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Nilip MAC Pabitra Rongpi, VDC lapen Karbi Anglong arat kethe kiding atum aphan kerap kelong ponji aphan kachuri kedo pon. Komane ning keme abangphu kerapji aphan ning hangle pute labangso account number 38745217381, IFSC code SBIN0009405, kalite GPay number 6001820735 along le nanglo tame pusi choningri ponlo. Nelimen lake Peter Terang, lapen neli rong amen ke Kania Ingti, Koilamati. Non kenangsot MAC atum aphan kachini, non kenangsot kapachiniji abang ke lasonlo, neli hem asor keso kepangji ningkan hini lo, si chelang nangji adim an sitame nelitum chelanglo, Diphu punon lapen rong alom hako abok akhat alom an sitame chelang nangji adim an abang chelang ponbomlo sitame kachepameji abang thekthedetlo. Lasi neli kachiningriji puke kachinghon MAC Pabitra Rongpi aphan sitame chiningri parpiklo, neliphan nangkanghon kangjinso pen labangso keso along nangchitu nangcherapdun tha pusi, kachinghon MAC lapen DC chairman, kerap nangcherap nangchitudunvek tha pusi neli ning aklong pen nanglitum aphan chiningri parpiklo. Kachinghon CEM Tuliram Ronghang aphan sitame chiningrilo, neli akesung, labangso kesung parpiklo nangcherapdun tha, neli hem asor aphan neli kachepameji abidi thekthedetlo, nanglitum alongsi puthot kacherap, nanglitum alongsi puthot kerap lapen kangjinso nangpidun tha pulo, nelitum tangka poisa sitame churi thekthedetlo, chualam thekthedetlo. Neli ke sakuri puta ave, pu chongdap pen loksi neli hem asor atum lapen neli osomar atum aphan kachepangreng lapen abemar ta lason thakthaksi prekjam prekjam diabetes ta ho, sugar ta ho lapen bat bemar lasonsi pangvoiso, anke neli hem asor abang ningkan hini an sitame laso mek ta kreng un-edetlo lapen thur ta thur un-edetlo, thurpeplu plat ta un-edetlo. Lasi nanglitum akanghon kangjinso pen. Kabe loklo ma? Oh, kabe be loklo. Lasi nanglitum akanghon kangjinso pen nangrapdun tha lapen nangrapdunvek tha pusi neli ning aklong pen nanglitum aphan chiningri parpiklo lapen la kadokave Karbi Anglong arat do-an atum sitame ning keme pen la kadokave nangcherap nangchetudunlo pulote meji pusi neli ning kethe pen nanglitum aphan choningri parpilo.